Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita pelajari pendinding rumah dari gangguan syaitan, ada lebih kurang 15 pendinding. Maka petang ini kita akan pelajari lagi pendinding pengantin. Juga ada belasan atau 13 pendinding. Apa maksudnya pendinding pengantin? Coba perhatikan mukaddimah buku ini. Muka surat 75. Selalu terjadi pasangan pengantin baru atau kedua mempelai diganggu atau disihir oleh orang-orang yang dengki dan hasad. Selalu terjadi. Lebih-lebih lagi jika mereka tinggal di kawasan yang banyak terdapat perbuatan sihir menyihir. Lalu kedua mempelai tersebut disihir. Timbul pertanyaan, bolehkah pengantin baru didinding daripada kejahatan sihir? Malah bagi ustaz, bukan saja pengantin baru, pengantin lama pun boleh didinding dalam Islam daripada gangguan sihir. Sehingga jika mereka disihir pun, jika mereka disihir pun, lalu sihir tersebut tidak memberi kesan pada kedua-dua pengantin, sama ada pengantin baru atau pengantin lama. Kalau ditanya, Pak Ustaz, betulkah sihir itu wujud? Jawabnya betul. Sihir itu wujud. Kalau tidak percaya adanya sihir, yang artinya kerjasama antara manusia jahat dengan syaitan, itu definisi sihir. Jika tidak percaya adanya sihir, rosak imannya. Sebab adanya sihir sudah tertera dalam Al-Quran. Sihir di zaman Firaun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah disihir. Dalam surat Al-Falaq Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad.
daripada hembusan tukang-tukang sihir apabila mereka menghembus. Sihir wujud. Cuma yang kita tidak boleh percaya, sihir dapat memberi kesan dengan sendirinya tanpa izin Allah. Itu yang tak boleh. Oleh sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh agar kita memohon perlindungan daripada sihir sebagaimana dalam surat Al-Falaq tadi, dan daripada kejahatan. Qul a'udzu birabbil falaq, aku mohon perlindungan kepada Tuhan yang empunya pagi. Min syarri ma khalaq, dari kejahatan makhluk yang jahat. Dan daripada kejahatan malam bila gelap gulita. Dan daripada kejahatan tukang-tukang sihir ketika menghembus sihirnya. Kata ulama tafsir, ayat ini menunjukkan sihir itu wujud. Sebab kita minta supaya dilindungi oleh Allah. Bila kita minta dilindungi oleh Allah dari kejahatan sesuatu, maknanya kejahatan tersebut memang wujud. Kita minta dilindungi oleh Allah daripada azab kubur, maknanya azab kubur itu wujud. A'udzubillahi minasyaitanirrajim, minta perlindungan pada Allah dari syaitan yang direjam, menunjukkan syaitan itu wujud. Kita tidak mungkin minta perlindungan pada Allah dari sesuatu yang tidak wujud. Itu logiknya. Jadi bila ditanya, bolehkah pengantin itu didinding supaya jangan disihir? Jawabnya boleh. Sangat digalakkan kedua-dua pengantin melindungi diri mereka dengan amalan-amalan tertentu. Sehingga dengan izin Allah, kejahatan sihir, orang-orang yang ingin menyihir mereka tidak akan memberi kesan terhadap kehidupan mereka. Ketika Ustaz menafsirkan ayat 102 dari surat Al-Baqarah yang menyebut tentang sihir, ada satu riwayat bahwa sihir yang paling berbahaya adalah sihir mencerai-beraikan suami istri yang hidup harmoni. Sebab kata Abdullah ibnu Abbas, pakar tafsir zaman Nabi, ketika menafsirkan ayat 102 Al-Baqarah, apa kata beliau? Pada satu hari datang syaitan kepada iblis. Syaitan, jin yang jahat. Itu syaitan. Iblis ni bosnya. Ya Sayyidana, wahai bos kami. Wahai ketua kami. Lalu melaporlah syaitan-syaitan itu terhadap kerja-kerja yang telah mereka buat. Aku telah menggoda si fulan itu sehingga minum arak sampai mabuk. Bagaimana pendapatmu? Oh my boss. Kata syaitan. Bosnya iblis menjawab, alah, itu kecil. Kata syaitan yang kedua, aku telah berjaya menyuruh si fulan itu berzina. Bagaimana pandanganmu, wahai bos? Lagi-lagi itu kecil. Itu enteng. Setelah disebut satu demi satu, berjudi, rasuah dan lain-lain, semua
Iblis jawab itu kecil. Sampai akhirnya syaitan menyebut kerjanya. Adapun aku, wahai bos, telah berhasil memporak-porandakan, mencerai-beraikan rumah tangga yang harmoni itu. Coba dengar apa jawab Iblis. Nah, ini yang the best one. Ini yang paling hebat. Disebut di dalam surat Al-Baqarah ayat 102, yaitu kerja iblis adalah mencerai-beraikan, memberantakkan rumah tangga yang sudah harmoni. Iblis, bos semua syaitan, menjawab, itu dia kerja yang paling bagus. Oleh sebab itu tidak heran andai kata suatu perkahwinan itu oleh pihak-pihak tertentu, mungkin karena jealous, mungkin karena hasad, dengki, itu yang paling berbahaya. Mereka berusaha untuk merosakkan acara walimah, pesta perkawinan itu. Akhirnya nasinya menjadi mantah, lauk pauknya menjadi busuk, dan sebagainya. Okey, itu sekedar mukaddimah. Berikut ini akan dijelaskan beberapa pendinding yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan sembarang pendinding. Sebagaimana kita selalu dapati pendinding-pendinding yang diajar oleh bomo, dukun, telik tenung, dengan menanam pakulah, dengan inilah, dengan itulah, dengan letak penyapulah digantung pada pintu supaya syaitan jangan masuk. Semua itu mengarut. Nah, sekarang yang kita ingin belajar ni 13 poin. Semuanya datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kedua-dua pengantin patut buat supaya terhindar dari gangguan sihir? Bapak-bapak dan ibu-ibu walaupun sudah lansia, lanjut usia 70, 75, 80, dengar baik-baik untuk diberitahu kepada anak cucu apa yang patut kita buat untuk melindungi mereka daripada disihir. Malah bukan hanya untuk itu, sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi, rumah tangga yang sudah bahagia dan harmoni juga ada kemungkinan akan disihir supaya hidup bercerai. Akhirnya anak-anak yang jadi mangsa. Okey. Amalkanlah dengan yakin tanpa ragu. Insya-Allah mereka akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam hal ini karena 13 poin supaya lebih sempurna, Ustaz jadikan pendinding pengantin petang ini bahagian 1. Bahagian 2 nanti hari Selasa, insya-Allah. Untuk pengetahuan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, kita hanya ada 3 kali kuliah lagi ya. 3 kali. Hari ini Sabtu. Berhubung Sabtu depan 10 April, Ustaz insya-Allah akan berangkat umrah dengan isteri. Ustaz hanya akan buat 3 hari saja lagi. Esok Ahad kita belajar akidah. Lusa Isnin kita belajar tafsir. Selasa kita akan belajar pendinding, yaitu pendinding pengantin bahagian kedua. Rabu, Khamis, Jumaat kita cuti untuk membolehkan Ustaz membuat persiapan untuk dibawa
ketika umrah. InsyaAllah. Setelah itu, kita akan jumpa balik insyaAllah selepas hari raya. Mohon doa, mudah-mudahan selamat dan lancar perjalanan umrah Ustaz. Okey. Bahagian yang pertama ini Ustaz akan sebut 6 saja poin dari 13. 6 poin. Poin yang pertama atau pendinding yang pertama, makan 7 biji kurma ajwa. Pengantin baru ke pengantin lama, jangan lupa makan kurma ajwa. Ada faedah ke Pak Ustaz? Ya. Bukan hanya dari sudut faedah kesehatan jasmani, tapi juga kesehatan rohani. Bukan Ustaz yang cakap. Ini untungnya bila kita belajar dengan dalil. Cakap Nabi, mana boleh kita pertikaikan? Dengar baik-baik. Kurma ajwa dinamakan juga dengan kurma Nabi. Sebaiknya kurma ajwa yang ditanam di Madinah Al-Munawwarah. Ajwa ada macam-macam. Ada ajwa Madinah. Ada ajwa dari Jordan, Moqtah. Ada ajwa dari sana dan sini. Yang paling istimewa, ajwa Madinah. Itu sebabnya dia dipanggil dengan ajwa Nabi atau kurma Nabi. Jika tidak dapat, juga boleh dengan kurma atau tamar ajwa dari negeri manapun. Kurma tersebut hendaklah dikunyah. Kurma tersebut hendaklah dikunyah, digigit dan dikunyah. Tentang faedah amalan ini dapat diketahui melalui hadis sahih bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba dengar baik-baik. Man istabaha bisab'i tamaratin ajwa lam yadurruhu dzalikal yaum sammun wala sihrun. Siapa yang makan 7 biji kurma ajwa pada waktu pagi, niscaya dia tidak akan ditimpa pada hari itu oleh racun dan sihir. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis riwayat Imam Bukhari. Oleh sebab itu, komen Ustaz, walaupun kita digalakkan makan tamar ketika berbuka puasa, yang paling afdal. Jangan lupa, Nabi dan para sahabat juga makan sahur dengan korma. Selain daripada makanan-makanan lain, mereka tutup dengan korma. Apalagi korma ajwa. Sebab Nabi disebut manistabaha. Siapa yang berpagi-pagi, siapa yang bersubuh-subuh, makan ajwa. Peranan ajwa tersebut akan melindungi dia daripada diracuni atau disihir oleh orang-orang tertentu. Allahu Akbar. Mungkin ada di antara kita yang baru dengar. Tapi hadis ini sudah berumur 1400 tahun lebih. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, banyak macam manapun ilmu yang kita miliki tentang Islam, ilmu-ilmu keislaman yang belum kita ketahui lebih banyak sebenarnya daripada yang sudah kita tahu. Termasuk hadis tadi. Jangan ragu, hadis sahih, Nabi tak pernah bohong. Pendinding yang kedua,
beruduk sebelum tidur seperti uduk untuk salat. Ini juga ada kelebihan tersendiri. Bahwa rupanya apabila kita ambil uduk sebelum tidur, izinkan Ustaz ya, tak usah baca, tapi jelaskan saja. Ibu-ibu dan bapa-bapa juga Ustaz yakin sudah baca. Sebelum tidur ambil uduk, kelebihannya antara lain, ketika dia tidur, dia menggeliat ke kanan dan ke kiri. Setiap kali itu pula malaikat di langit mohon agar Allah ampun dosa-dosanya. Malah dalam hadis berikut disebut, apabila dia beruduk sebelum dia tidur, malaikat akan diutus oleh Allah untuk tidur satu selimut dengannya. Jangan takut. Malaikat makhluk baik. Itu makna hadis. Diriwayatkan oleh Tabarani, menurut Al-Munziri sanadnya baik atau jayyid. Tahiru hadhil ajsada taharakumullah fa innahu laysa min abdin yabitu tahiran illa bata ma'ahu fi syi'arihi malak la yanqalibu sa'atan minal laili illa qala Allahumma ighfir li 'abdika fa innahu bata tahira. Allahu akbar. Bersihkanlah jasadmu, niscaya Allah akan membersihkan kamu. Karena sesungguhnya tidak seorang pun hamba yang bermalam dalam keadaan bersuci, di sini bersuci dengan makna beruduk, melainkan akan bermalam bersamanya malaikat dalam satu selimut, dan setiap malaikat dan setiap hamba tersebut membalikkan badannya pada malam tersebut, niscaya akan berdoa malaikat, ya Allah, ampunkanlah hamba-hambamu ini, sesungguhnya dia bermalam dalam keadaan bersuci. Allahu akbar. Berapa banyak orang yang tak tahu. Macam mana Pak Ustaz kami yang datang haid, kami yang datang period? Jawabnya, mereka akan mendapat pahala yang sama. Cuma di sini dikatakan beruduklah sebagaimana uduk kita yang ingin salat. Kelebihan beruduk ini tak semestinya untuk salat. Ustaz buat contoh. Orang yang sedang haid, berhadas besar, orang yang sedang junub, digalakkan oleh Nabi, apabila suami isteri telah berhubungan pada malam tersebut, sebelum mereka melanjutkan tidur, hendaklah mereka bersihkan badan mereka dan beruduk. Semua kita tahu, beruduk bukan untuk, sebab kita belum mandi hadas besar. Mungkin mandi sebelah paginya. Hendaklah kamu beruduk, kemudian baru tidur. Itu beruduk untuk salat. Maaf, beruduk untuk tidur, bukan beruduk untuk salat. Itu sebabnya wanita-wanita yang haid, mereka juga digalakkan beruduk. Sebab uduk mereka bukan untuk salat, tapi untuk protect diri mereka, pendinding daripada gangguan-gangguan sihir. Okey. Itu yang kedua, beruduk. Besar fadilatnya. Tapi Pak Ustaz, nanti kita tidak tidur. Bila kita tidur, kan batal uduk kita karena tidur. Nah, kita bukan bercakap tentang batal tak batalnya. Pokoknya beruduk. Apalagi isteri kata, bang, saya beruduk bang. Jangan dekati saya, jangan pegang saya. Nanti batal uduk. Tak sewajarnya itu disampaikan. Ini belum bercakap lagi masalah
suami isteri, pendapat yang lebih kuat sebenarnya adalah tidak membatalkan wudu. Kecuali sentuhan itu sentuhan yang membawa nafsu. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah berwudu, beliau sempat cium Aisyah radhiyallahu anha lalu salat. Rasulullah pernah salat malam qiyamul lail karena biliknya kecil. Ketika sujud terpegang kaki Aisyah, beliau terus salat. Itu di antara bukti bahawa sekedar sentuhan begini tidak membatalkan wudu, walaupun dengan isteri. Yang ketiga, memelihara salat berjamaah. Rupanya salat berjamaah ini besar fadilatnya. Bukan saja salat jamaah lebih baik daripada salat sendiri 27 derajat, salatul jamaah afdalu min salatil fardhi bi 27 darajat. Salat berjamaah lebih afdal dari salat seorang-seorang 27 derajat. Bukan hanya itu, malah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahwa orang-orang yang salat berjamaah tidak mudah diganggu oleh syaitan. Ini hadisnya. Ma min salasatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwaza alaihim asy-syaitan. Fa 'alaika bil jamaah fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanamil qasiyah. Tidak ada 3 orang dalam satu kampung. Tidak ada 3 orang dalam satu kampung. Satu kampung ini sama dengan satu karya. Satu karya sama dengan satu taman. 3 orang. Tidak ada 3 orang dalam satu karya atau kampung atau taman atau di wadi di padang pasir, iaitu lembah padang pasir, yang tidak dikumandangkan azan di tempat mereka, melainkan mereka dikuasai oleh syaitan. Ini bahaya bila ada kawasan-kawasan qaryah ke taman yang tak kedengaran sehari semalam, tak ada kedengaran azan, karena tak ada surau, karena tak ada masjid. Bahaya kawasan itu. Syaitan akan kontrol tempat itu. Hadis. Derajatnya hasan, baik. Bukan daif. Oleh itu, lakukan salat secara berjamaah, karena serigala hanya akan menerkam kambing yang tercicir sendirian. Maksudnya begini. Kambing bila dalam satu gerombolan ramai, serigala padang pasir gerun tak mendekati karena ramainya. Ramai ini dengan maksud jamaah. Tapi bila ada kececeran seekor kambing tersebut tertinggal jauh dari rombongan, maka kambing yang tercecer sendirian itu mudah diterkam oleh serigala. Macam itu Nabi menggambarkan hebatnya orang yang suka salat berjamaah. Gerun syaitan melihatnya. Walaupun hanya 2 orang, imam dan makmum. Berbeza dengan orang yang salat sendirian. Senang diterkam atau dikontrol oleh syaitan. Susah untuk mendapat khusyuk dalam salat. Penerangan selanjutnya, yang dimaksudkan salat berjamaah tak semestinya di surau di masjid. Tak semestinya. Betul tak kita selalu sebut wanita salat di rumah lebih afdal daripada di masjid? Oleh sebab itu bila kita ada anak wanita, apa salahnya ibu jadi imam anak-anak di belakang? Atau anak laki-laki yang belum baligh tapi banyak hafal Quran, boleh dijadikan imam ibu-ibu dan kakak-kakaknya yang perempuan
belakang sebagai makmum, salat berjamaah juga. Bukan masing-masing salat di bilik masing-masing. Ibu salat sendiri di biliknya, anak gadis 2-3 orang, semua masing-masing. Apalagi kadang-kadang ada si bapa yang kebetulan tidak ke masjid, suka salat sendirian masing-masing. Mereka akan jadi mangsa terkaman syaitan. Minta maaf. Maksud Ustaz, usahakan agar berjamaah, walaupun di rumah. Yang keempat, pendinding yang keempat, qiyamul lail atau salat malam. Jangan tinggal salat malam. Orang yang suka tidur saja semalam-malaman, malah bangun kadang-kadang setelah selesai salat subuh, orang tersebut sebenarnya matanya atau telinganya dikencing oleh syaitan. Barangkali kita pernah dengar. Ingin dengar hadisnya? Coba dengar. Siapa yang ingin agar terhindar daripada sihir, hendaklah ia melakukan qiyamul lail, salat malam. Lebih-lebih lagi sepertiga akhir malam. Walaupun untuk seketika, walaupun hanya 3 rakaat witirnya, 2 rakaat tahajudnya. Muslim tidak sewajarnya mengabaikan amalan ini. Karena akibat mengabaikan qiyamul lail, manusia tersebut akan dikuasai oleh syaitan. Jika syaitan sudah dapat menguasai insan, maka insan tersebut sangat mudah menjadi mangsa pengaruh syaitan dan sasaran sihir. Ustaz pernah sebut sebelum ini. Perkataan sihir itu ada kaitannya dengan sahur. Dan sahur itu adalah nama timing, bukan nama makan. Cuma kita makan pada timing itu, sepertiga akhir malam, maka makan itu dinamakan makan sahur. Bahasa Arab sama dengan English, dia punya istilah. Kalau 4 jam pertama dari terbenam matahari namanya masih evening. Petang kata orang Arab, masaan. Kalau 4 jam berikutnya 10 hingga jam 2, jam 3 itu namanya midnight, nisful lail, tengah malam. Dan jam 3 hingga azan subuh itu yang dalam bahasa Arab dipanggil sahur. Yang Englishnya kalau tak salah dawn, D-A-W-N, D-A-W-N. Bukan D-O, D-A-W-N. Kalau Ustaz tidak silap. Arab lebih dekat English pada Arab Melayu. Oleh sebab itu sihir dengan sahur dekat. Apa sebab? Karena pada sepertiga akhir malamlah tukang-tukang sihir akan kirimkan sihirnya. Sebab ketika itu manusia banyak sedang leka. Banyak yang sedang tidur nyenyak. Apalagi sebelum tidur tak baca ayatul kursi. Sebelum tidur tak baca 3 qul sebagai pendinding dari gangguan syaitan. Sangat mudah. Tapi beza dengan orang yang qiyamul lail. Baca Quran, berdoa, berzikir. Sepertiga akhir malam. Sihir datang. Oh, semua zikirnya, doanya, qiyamul lail, tolak. Terpelanting sihir itu. Dengan izin Allah. Itu rahasianya. Susah orang yang qiyamul lail akan terkena sihir. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang bangun pagi tanpa melakukan salat witir, melainkan dia bangun dalam keadaan kepalanya terikat dengan tali sepanjang 70 hasta. Sanadnya jayyid dari Al-Hafiz Ibnu Hajar. Okey. Sekarang yang kelima. Kita ingin tahu pendinding yang kelima. Isti'adzah sebelum masuk tandas.
Sebelum masuk toilet, hadirin dan hadirat, syaitan yang paling banyak adalah di tempat-tempat yang kotor. Bagi kita dalam rumah, tempat yang paling kotor adalah tandas. Walaupun bersih, tapi di situ tempat kita buang najis. Itu sebabnya bila kita akan masuk tandas, terlebih dahulu masuk dengan kaki kiri. Baca doa, minta perlindungan kepada Allah daripada syaitan-syaitan jantan dan syaitan-syaitan betina. Dan awali dengan bismillah. Bismillah dengan nama Allah. A'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Kami mohon perlindungan-Mu ya Allah daripada syaitan jantan dan syaitan betina. Itu sebabnya adalah sangat buruk sikap orang yang suka berlama-lama dalam tandas. Setengah jam, 45 minit, penuh dengan was-was. Berkali-kali bila beruduk, berkali-kali bila mandi, macam tak sampai saja air ke seluruh tubuh. Semuanya itu kerja syaitan. Di dalam tandas, Nabi yang sebut, penuh dengan syaitan jantan dan syaitan betina. Ingat ya, syaitan ada jantan, ada betina. Itu sebabnya syaitan punya zuriat yang sangat banyak. Itu sebabnya seorang ulama dari Al-Azhar pernah menyebut dalam bukunya, andai kata kita ingin membuat perbandingan, ini bukan exactly ya, tapi lebih kurang gambarannya begini. Andai kata kita gabungkan antara malaikat, jin dan manusia, manusialah yang paling sedikit. Manusialah yang paling sedikit. Yang paling ramai malaikat. Yang kedua ramai jin. Yang ketiga ramai manusia. Sehingga beliau membuat perumpamaan, kalaulah gabungan malaikat, jin dan manusia 90 daripadanya malaikat. Tinggal 10 gabungan manusia dan jin. Dari 10 tersebut 9-nya jin, 1 saja manusia. Boleh bayangkan. Kalau ada 1000 gabungan malaikat, jin dan manusia, 900-nya malaikat, tinggal 100. Dari 100 itu 90-nya jin, tinggal 10 saja lagi manusia. Itu sebabnya dalam surat Al-Kahfi ayat 50 disebut wa dzurriyyatahu, dan kita perlu meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan dan zuriat-zuriatnya, keturunannya. Hadirin dan hadirat, terakhir pendinding yang keenam. Tak maaf ya, seperti biasa kita buat 2 sesi. Sesi pertama tentang pendinding pengantin, hanya dapat kita buat yang keenam saja. Nanti kita akan jawab beberapa soalan. Pendinding yang keenam adalah isti'adzah sebelum salat. Isti'adzah maknanya memohon perlindungan kepada Allah dari gangguan syaitan. Isti'adzah. Oh, rupanya sebelum salat kita bagus baca isti'adzah, Pak Ustaz. Iya. Nabi yang suruh. Cuma apa bentuknya Pak Ustaz doanya itu? Ada special. Bukan dengan membaca qul a'udzu birabbin nas sebagaimana kebanyakan imam-imam baca.
sebelum takbir, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, hingga akhir. Betul, ayat itu juga membawa makna minta perlindungan daripada gangguan syaitan. Tetapi yang diajar oleh Nabi bukan itu. Ini dia. Syaitan mengganggu manusia setiap waktu, walaupun mereka sedang mengerjakan salat. Walaupun mereka sedang mengerjakan salat. Mula-mula dia larang kita salat. Tapi kita lawan juga. Akhirnya salat. Ketika beruduk, dia akan ganggu kita. Sehingga was-was terus. Ketika akan bertakbiratul ihram, dia juga akan was-was. Nah, syaitan yang mengganggu manusia ketika salat namanya khinzab. Khinzab. Itu nama syaitan. Special syaitan yang mengganggu manusia dalam salat sehingga tak tahu berapa bilangan rakaat, lupa saja. Itu sebabnya dapat anak, dapat cucu, jangan dipanggil dengan Muhammad Khinzab. Muhammad tu bagus, tapi Khinzab tu syaitan. Oleh itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu memohon perlindungan kepada Allah sebelum baginda salat. Ini bunyinya. Ada bacaan sedikit sebelum memohon perlindungan dari Jabir bin Mut'im radhiyallahu anhu bahwa dia melihat Rasulullah salat dan sebelum takbiratul ihram beliau baca ini. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Sebanyak 3 kali. Kemudian beliau baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim min nafthihi wa nafsihi wa hamzihi. Maknanya Allah Maha Besar. Kebesaran yang agung. Kebesaran yang maha agung. Segala puji milik Allah. Pujian yang sangat banyak. Maha suci Allah pada waktu pagi dan petang. Bukrata wa asila. Nabi baca itu sebanyak 3 kali. Kemudian langsung baginda mulai a'udzu billahi minasyaitonir rajim min nafthihi wa nafsihi wa hamzi. Artinya aku mohon perlindungan Allah daripada syaitan yang direjam, ar-rajim, daripada kesombongannya dan daripada hembusannya dan daripada rasukannya. Dia suka merasuk. Hadis riwayat Abu Daud dan menurut Syekh Albani hadis ini sahih. Nah, kita dapat pengajaran petang ini tentang makan kurma ajwa, bukan hanya untuk buka tapi juga untuk sahur. Sebab Nabi sebut berpagi-pagi. Kalau kita ingin terhindar daripada keracunan dan daripada sihir. Selanjutnya, kita juga perlu baca ketika akan masuk tandas, ini biasa. Kita juga disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya beruduk sebelum kita tidur, sebab itu besar ganjarannya. Kita juga disuruh agar salat berjamaah walaupun di rumah. Apakah salat fardu atau salat witir, salat tahajud, salat tarawih, sebaiknya berjamaah. Syaitan tak boleh ganggu. Dan yang keenam adalah memohon perlindungan kepada Allah sebelum kita takbiratul ihram. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila.
Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Min nafthihi wa nafsihi wa hamzi. Baru Allahu akbar. Jadi berbaki ada 7 lagi. Ada 7 lagi pendinding pengantin berbaki yang kita akan jelaskan pada hari Selasa nanti, yaitu hari yang terakhir kuliah kita sebelum Ustaz berangkat umrah. Berikut ini kita akan jawab beberapa soalan jemaah semampu yang Ustaz boleh. Cuma nasihat Ustaz, andai kata tak sempat jawab semua, kalau tak salah dalam senarai ada 10, 11 pertanyaan. Mohon maaf dan akan Ustaz jelaskan insya-Allah pada minggu hadapan, insya-Allah. Pak Ustaz, pertanyaan yang pertama. Apakah boleh Pak Ustaz kita mengambil uduk? Diniat sekali ambil uduk dan bersih daripada hadas kecil karena Allah Ta'ala. Maksudnya, ketika kita beruduk, yang dalam bahasa kita selalu sebut dengan mengambil air sembahyang, istilah yang paling tepat uduk, boleh tak kita sekali dengan mengangkat hadas kecil? Hadirin dan hadirat, pertama Ustaz ingin jelaskan, untuk salat, syarat sah salat, kita mesti bersih bukan saja daripada najis, juga daripada hadas. Apa beza Pak Ustaz? Bersih daripada najis, najis seperti kotoran anak, kotoran kucing, kotoran atau tai ayam, itu najis. Atau kencing, itu najis. Cara membersihkannya, hendaklah kita bersih dengan air mutlak, suci dan mensucikan, sehingga hilang warna, bau, dan rasa. Itu bab najis. Ada najis besar, ada najis kecil. Hadas lain. Apabila kita berhadas kecil, karena kita tidak ada wuduk, bila kita kencing, bila kita berak, bila kita buang angin, maknanya kita sedang berhadas kecil. Untuk menghilangkan hadas kecil, sehingga membolehkan kita untuk salat, kita mesti beruduk. Beruduk itu dipanggil dengan mengangkat hadas kecil, bahasa kita. Tapi apabila kita junub, mengadakan hubungan kelamin suami istri, atau kita baru saja kering daripada period, datang bulan atau haid, atau kita baru saja bersih daripada wiladah, daripada nifas, yaitu datang darah sempena kelahiran anak. Nah, untuk membolehkan kita salat, kita mesti mandi dulu. Mandi dulu. Mandi itu namanya mandi mengangkat hadas besar. Istilah lain, mengangkat hadas kecil, itulah dia uduk. Dengan beruduk, terangkatlah hadas kecil. Dengan mandi hadas besar, mandi junub namanya, terangkatlah hadas besar. Jadi tidak perlu kita gabungkan
sengaja aku beruduk dan mengangkat hadas kecil karena Allah Ta'ala. Tak perlu. Satu saja dah cukup dah. Dan kalau kedua-duanya pun tidak jadi salah. Tapi sepertinya bergabung dua perkara yang sama. Itu yang Ustaz maksudkan. Pak Ustaz, boleh tak kita mengambil uduk lalu kita niat sekali ambil uduk dengan bersih daripada hadas kecil karena Allah Ta'ala? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ustaz kita dah terjawab. Persoalan yang kedua. Pak Ustaz, sungguh menarik ayat 1 hingga 9 dari surat Al-Mu'minin atau Al-Mu'minun. Ayat 1 hingga 9. Boleh tak Pak Ustaz tolong tafsir ringkas ayat-ayat tersebut? Boleh insya-Allah. Cuma sebenarnya untuk menafsirkan, Ustaz pernah menafsirkan ayat tersebut. Kita memerlukan 1 jam setengah baru boleh sempurna. Tapi karena permintaannya cukup secara ringkas, Ustaz coba semampu yang Ustaz boleh, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun hingga akhir. Hadirin dan hadirat, Allah awali ayat itu dengan qad aflahal mu'minun. Sungguh menang, berjaya orang-orang yang beriman. Ini memberi isyarat. Kalau kita ingin berjaya dunia dan akhirat, kita mesti ada iman. Lawan iman kufur, itu orang kafir tak beriman. Tak beriman pada hari kiamat, tak beriman pada Nabi Muhammad, tak beriman pada malaikat, tak beriman pada Allah yang Maha Esa. Tempat mereka neraka. Mereka tidak akan menang. Walaupun di dunia kadang-kadang mereka menang dalam peperangan. Qad aflahal mu'minun. Lagi-lagi menggunakan istilah qad. Qad maknanya sungguh-sungguh menang, berjaya, sukses orang-orang yang beriman. Tapi orang beriman yang macam mana? Allah sebut 8 syaratnya. Pertama sekali, orang yang beriman yang apabila dia salat, khusyuk salatnya. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua, yaitu mereka menjauhkan daripada perkataan-perkataan yang tidak berguna. Tak suka layan pertengkaran orang. Seperti orang dalam puasa. Bila ada orang ajak bertengkar, katakan saja, ana saim, saya sedang puasa. Jangan dilayan. Itu syarat kedua untuk jadi mukmin yang berjaya. Yang pertama, dia bila salat dia khusyuk. Yang kedua, dia tidak suka mengeluarkan kata-kata yang tidak ada guna. Yang ketiga, dia mengeluarkan zakat. Yang keempat, dia dapat jaga kehormatan dirinya. Walladzina hum li furujihim hafizun. Dia dapat jaga kemaluannya, maaf cakap. Furuj dari kata faraj. Dia jaga dia punya kemaluannya, kehormatan dirinya. Tidak berzina. Tidak homoseks, tidak lesbian, tidak onani. Kecuali terhadap isteri-istrinya atau hamba yang dia miliki. Dia nak memuaskan nafsu seksnya pada isteri yang sudah halal, silakan. Atau hamba-hamba yang dia miliki. Ini untuk zaman dahulu ya.
Sekarang tidak ada hamba. Ini untuk zaman ketika ayat itu turun. Ketika itu ada sistem penghambaan. Mereka dibolehkan untuk memuaskan nafsu seks dengan hamba milik mereka, tapi implikasinya hamba tersebut akan menjadi orang yang merdeka. Itu implikasinya. Tapi pembahasannya panjang. Bukan hamba sembarang hamba, tapi ada ketentuan-ketentuan dalam ilmu fiqh. Tak sempat nak kita jelaskan sekarang ini. Okey, itu dah 4. Yang kelima, orang-orang yang menjaga amanahnya. Apabila diberi amanah, titipan, dia jaga dengan baik. Dan yang keenam, mereka jaga janji mereka bila berjanji. Bukan orang yang suka mungkir janji. Bukan bila kempen pilihan raya janji macam-macam. Tapi bila dah jadi dan punya kedudukan, lupa semua janji. Dan memungkiri janji itu di antara ciri-ciri orang munafik. Dan di sini disebut, kalau ingin menjadi mukmin mukminat yang berjaya, hendaklah jaga janji, pegang amanah. Nah, yang terakhir, yang ketujuh atau yang ke-8, mereka memelihara salat-salat mereka. Mereka memelihara salat-salat mereka. Yang pertama tadi, khusyuk dalam salat. Dan yang ketujuh atau yang ke-8 yang terakhir, mereka memelihara salat-salat mereka. Dia dua yang berbeza. Khusyuk lain. Memelihara salat ni lain. Dia pelihara rukunnya, syaratnya, tumakninahnya dan lain-lain. Khusyuk lain. Khusyuk antara lain, kita menyadari bahawa kita sedang berada di hadapan yang maha kuasa. Sehingga kita betul-betul khusyuk. Mata memandang tempat sujud. Apa yang kita baca, kita fahami maknanya. Itu maksud khusyuk. Walaupun khusyuk itu terbagi dua, khusyukul jawarih dan khusyukul qalbi. Pembahasannya jadi panjang. Bila kita hendak jelaskan, silakan dengar Ustaz punya CD tentang tafsiran 9 ayat pertama dari surat Al-Mu'minun. Dan juga kalau tak salah, di dalam kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, Ustaz juga ada sebut tentang 9, tentang 8 syarat untuk menjadi mukmin mukminat yang berjaya. Cuma sebagai sambungan, khusyuk dalam Islam ada dua. Khusyukul qalbi, khusyuk hati. Sedang salat, kita tahu yang kita sedang berada di hadapan yang maha agung. Yang kedua, khusyukul jawarih, iaitu khusyuk anggota. Tak boleh banyak bergerak, tak boleh banyak bergerak. Itu maknanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu apabila ke-8 sifat tadi dimiliki oleh seseorang yang beriman, walladzina hum 'ala salawatihim yuhafiz, ulaika humul warisun. Mereka lah orang-orang yang akan mewarisi. Mewarisi apa Pak Ustaz? Alladzina yarithunal firdaus hum fiha khalidun. Mereka lah orang-orang yang layak mewarisi syurga Firdaus. Mereka berada di dalam syurga Firdaus kekal abadi selama-lamanya. Untuk pengetahuan bapa-bapa dan ibu-ibu, syurga Firdaus menurut Nabi adalah syurga yang paling tinggi. Syurga yang paling hebat. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu ingin masuk syurga, mintalah syurga Firdaus. Coba lihat. Allah akan anugerah kepada orang yang memiliki 8 sifat tadi.
bagi orang yang layak masuk syurga Firdaus. Ini yang namanya Quran itu buku panduan. Ini namanya Quran itu kitab pedoman. Macam mana nak jadikan pedoman bila baca Quran tak faham? Terima kasih kepada yang bertanya. Paling kurang jemaah yang dengar akan buka nanti tafsiran. Akan buka tafsiran. Nah, penjelasannya tidak jauh daripada apa yang Ustaz telah jelaskan tadi. Silakan. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, ini pertanyaan yang biasa. Betulkah Pak Ustaz salat wanita di rumah lebih afdal daripada di masjid atau di surau? Betul? Itu yang disebut oleh Nabi SAW. Jangan tanya. Salat wanita di rumah adalah lebih afdal daripada salat di masjid atau di surau. Tetapi ada hadis lain mengatakan, apabila isteri kamu ingin ke surau, jangan kamu halang kepada suami. Ini memberi makna kebolehan pergi ke surau. Tapi dengan syarat, tidak menimbulkan fitnah. Jalannya ke surau, ke masjid aman, dan dia memakai menutup aurat sejak dari rumah lagi, boleh. Tapi bila ditanya, betul tak ada hadis Nabi yang menyuruh agar salat wanita itu di rumah lebih afdal? Ada. Tak boleh kita nafikan. Pak Ustaz, kunut ada 3, betul? Kunut subuh, kunut witir, dan kunut nazilah. Kita dah jelaskan ini semua. Kunut subuh, waktu subuh, pada i'tidal yang terakhir. Kunut witir, pada waktu witir. Cuma para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan pada bulan Ramadan bermula dari setengah Ramadan hingga akhir. Ada yang mengatakan boleh bermula dari awal. Malah ada yang mengatakan boleh sepanjang tahun. Sedangkan kunut nazilah, iaitu kunut karena ditimpa musibah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun bunyi kunut yang diajar oleh Nabi, ada beberapa versi. Ada beberapa versi. Sebab yang ditanya oleh penanya, kadang-kadang imam itu baca lain, Ustaz. Kadang-kadang imam itu baca ada tambahan begini dan begitu, Pak Ustaz. Boleh tak? Dalam pandangan Ustaz, sesuai dengan pembacaan Ustaz, insya-Allah semuanya boleh. Semuanya boleh. Lebih-lebih lagi kunut nazilah. Sebab yang kita minta itu perlindungan. Mungkin tersebut di dalamnya corona. Mungkin disebut minta, ya Allah lindungilah saudara-saudara kami yang berada di Syria. Zaman Nabi tak ada kata Syria itu. Ya Allah lindungilah sahabat-sahabat kami yang berada di Palestin. Ya Allah lindungilah sahabat-sahabat kami yang berada di Kamboja, di Filipina. Semuanya itu tambahan-tambahan sesuai dengan keperluan. Jadi singkatnya jawaban Ustaz, tidak jadi masalah bila namanya pun doa kunut. Dan versinya ada berbagai-bagai. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bolehkah duit zakat kita guna untuk beli makanan berbuka puasa kepada asnaf? Hadirin dan hadirat, di dalam Al-Quranul Karim Allah ada menyebut 8 golongan yang layak menerima zakat. Tak ada istilah-istilah anak yatim ke, tak ada istilah berbuka puasa ke, tak ada. Tapi asalkan yang memanfaatkan itu adalah orang-orang dari kalangan asnaf, tidak ada salahnya. Tidak ada salahnya. Yang penting duit zakat itu
betul ditujukan kepada orang yang layak menerimanya. Kita bagi duit ke, kita beri makanan ke dengan duit zakat kita, yang penting kita niat itu adalah zakat, insya-Allah. Tapi ingat ya, orang-orang yang kita bagi itu kadang-kadang bercampur juga dengan orang-orang yang bukan asnaf. Dia orang kaya, dia orang yang berada. Hati-hati dalam bab itu. Supaya jangan tersalah salurkan makanan tersebut. Ternyata dimakan bukan asnaf. Itu yang Ustaz maksudkan. Yang kelima, betulkah Pak Ustaz ada hadis yang berbunyi, sesungguhnya Yahudi adalah kaum yang paling hasad, paling dengki. Mereka tidak hasad kepada kita melebihi hasadnya daripada ucapan salam dan amin. Jawab yang betul. Hadis sahih riwayat Ibnu Huzaimah. Ringkasnya, Yahudi itu adalah umat yang hasad. Kalau Ustaz boleh sebut sedikit, hasadnya luar biasa. Yahudi termasuk golongan yang tertunggu-tunggu kemunculan Rasul akhir zaman. Sebab mereka sudah dimaklumkan oleh Nabi Isa akan muncul Rasul akhir zaman dengan ciri-cirinya begini. Mereka sebenarnya tertunggu-tunggu kedatangan Rasul tersebut. Begitu muncul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tolak. Apa sebab mereka tolak? Sebab mereka sudah declare bahwa merekalah the chosen one. Orang yang paling hebat. Bani Israel orang yang paling hebat. Tiba-tiba muncul Rasul akhir zaman dari kalangan orang Arab yang mereka anggap sebagai low class citizen. Low class, orang yang rendah. Takkan tak jadi leader kami. Takkan tak jadi our leader. Karena perasaan hasad dengki itu, yang mereka mahu yang layak menjadi Rasul adalah Bani Israel juga. Itu maksudnya dengki. Itu sebabnya mereka tolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut yang paling orang Yahudi sangat benci kepada kita, yaitu ucapan amin dan salam. Assalamualaikum. Itu sebabnya mereka juga ada salam. Tak mau orang lain gunakan istilah itu. Sama dengan Assalamualaikum. Salam. Mereka tak mau kita pakai itu. Dan yang kedua, amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kalau ada satu orang yang berdoa, hendaklah yang mendengar itu mengaminkannya. Macam yang kita buat pada penghujung kuliah. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila imam membaca waladdallin fa aminu, hendaklah kamu aminkan. Itu sebabnya kita mengaminkan apabila imam sampai kepada ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Imam baca, makmum juga baca. Walaupun ada dua pendapat yang mengatakan amin itu dibaca perlahan. Pendapat yang kedua, ini majority, jumhur, iaitu kuat. Ketika salat dengan bacaan jahar, imam membaca amin, makmum pun aminkan dengan kuat. Sebab Ustaz ada pengalaman. Waktu berangkat ke Madinah, tahun 72. 72. Sudah berapa tahun? 55 tahun sekarang ini. 72 ya. Dulu tidak ada Indonesia, Malaysia
langsung ke Jeddah untuk Madinah. Pada masa itu, seminggu 2 kali saja penerbangan ke Jeddah, tapi melalui Bangkok, Indonesia, Jakarta, Kuala Lumpur, Bangkok. Dari Bangkok ke Bombay, India. Dari Bombay baru ke Jeddah. Nah, ceritanya sampai di Bombay, transit 3 hari lagi untuk sambung dengan pesawat lain. Allahu Akbar. Ketika berada 3 hari di Bombay, Ustaz salat di masjid terdekat. Masjid terdekat dari hotel. Allahu Akbar. Hampir saja Ustaz malu sendiri. Ketika imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mulut sudah tidak buka mau mengaminkan. Tiba-tiba senyap. Rupanya menurut pandangan mazhab Hanafi, aminnya tak perlu dikuatkan. Oh, baru kita tahu. Tapi sebenarnya anjuran dari Nabi, kuatkan. Bila kita salat dalam bacaan jahar, amin itu dijaharkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. 1, 2, 3, 4, 5. Sudah 6. Sekarang yang ke-7. Pak Ustaz, pertanyaan yang ke-7. Apakah doa ketika berbuka yang paling baik, Pak Ustaz? Habis berbuka, baru sesuap 2, baca doa ini. Ustaz ada post, Ustaz ada share dan minta tim share doa ini tadi siang. Setelah zuhur kalau tak salah. Bunyinya, Zahaba zama wa betalil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Pendek saja. Zahaba zama wa betallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Yang artinya telah hilang dah dahaga. Zahaba zama. Zama itu dahaga. Zahaba, pergilah kehausan. Kehausan sudah pergi, maknanya hilang haus. Wabtallatil uruq, telah basahlah urat-urat karena kita dah minum. Basahlah urat-urat. Wasabatal ajr, dan telah ditetapkan pahala yang sangat besar untuk orang yang berpuasa, insya-Allah, dengan izin Allah. Walaupun ada doa-doa yang lain, cuma setengah ulama menilai itu hadisnya tidak kuat. Yang kuat yang ini nih. Hadis riwayat oleh Abu Daud. Dan kata Syekh Al-Arnaut, seorang pakar hadis selain Syekh Nasruddin Albani, maka sanad hadis ini hasan. Ada pula doa yang lain. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Boleh juga. Cuma ada yang menilai itu hadisnya dhaif. Wallahu a'lam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati sekalian, Ustaz kira cukuplah sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Begitu juga terhadap kaum kerabat kami, zuriat kami, keturunan kami, kawan-kawan kami, saudara mara kami, dan jemaah kami yang ikut kelas online ini, tak kira di mana mereka berada. Ya Allah, masukkanlah kami semua ke dalam golongan orang-orang yang Engkau berkenan untuk membebaskan kami daripada api neraka. Amin ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah, ya Allah, kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk melaksanakan kebenaran itu sekuat-kuatnya. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami kebatilan dan kesesatan sesuatu. Dan berilah kami kekuatan untuk menghindarkan dan menjauhkan diri daripada kebatilan dan kesesatan itu dengan sejauh-jauhnya. Ya Allah, doronglah kami untuk menuntut ilmu pengetahuan agama yang berasaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Lindungilah kami daripada terpengaruh dengan ajaran-ajaran yang tidak ada dalil sama ada dari Quran atau Sunnah Nabi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.